Bampangi kati na Kristo, beto zola banda lukutakanu ya beto na nkumbu ya Yesu Kristo. Chantez celui qui s'avance dans le ciel, le ciel ancien. Voici qu'il fait retentir sa voix, sa voix puissante. Proclamez la force de Dieu, sa majesté s'étend sur Israël et sa force éclate dans le ciel. De ton sanctuaire, ô Dieu, tu es redoutable. Le Dieu d'Israël donne force et puissance à son peuple. Béni soit Dieu. Bika lemvo ya Mfumu ya beto Yesu Kristo vwanda na beno nyonso. Amen. Amen. Nge yina ke na kulanda mono na Europe, na Asie, l'Océanie, l'Amérique, l'Afrique, partout où beno ikele, bambote ya beno, bambote na bino, na nkombo na Yesu Kristo Masiya. Tika Nkolo na kimia ayamba bino na eleko oyo, na ema oyo, na nkombo na ye. Twiza kweto mu muyenge. Nzambi katu sakumunanga na katusadilanga mpe. Buku ya nzimbu, beto ke na pesa na bambote. Beto Mfumu Yesu kaka, beto tweti bikila nge ya ye. Yaya muna nge, muna bwana bwa Mfumu Yesu nge mo weti kubikila nge ya ye. Yaya muna nge, yaya muna nge. Yaya muna nge, muna bwana bwa Mfumu Yesu nge mo weti kubikila nge ya ye. Yaya muna nge, yaya muna nge. Yaya muna nge, muna bwana bwa Mfumu Yesu nge mo weti kubikila nge ya ye. Yaya muna nge. Sikama. Siama, tatamana, nunga. Matondo. Na ntangu yayi muntu mosi ke nata beto na lusambulu yina ke nata beto na ngwilu ya mambu ya Tata Nzambi. Kedika diaka funda matondo na ntadisi na nge Nzambi ya zola, ina ti me tala mbote na kilumbu yayi. Ke beto ba ya nge beto yonzama na kusika nge Seigneur Dieu. Yahvé notre Dieu, le temps est arrivé là où ton peuple veut t'écouter. Maintenant, Yahvé notre Dieu, étends ta main sur ton peuple. Ina ti beto me yonzama Nzambi, beto zola dimba ndinga ya nge. Kedika vangisa beto mutindu Malia ntangu nyonso vandi vanda na kuwa ina luzolo ya Nzambi ni vova na badibundu. E beto mpe me vanda imeni. Zonza Tata Nzambi, beto ba ya nge me kuzola ndonga ya mpamba. Bandonga zola vanda kufuluswa, samu ti Yesu beto vanda kubantukina ntangu nyonso na kuwa kaka ina kele ndinga ya nge. Kiselo ina Nzambi nge me sola. Bika ti nge Nzambi nge twadisa yandi na lulendo ya Mpeve ya Longo. Kedika Nzambi, ina ni ke zonza Yesu ya vanda ya nge. Bika ti nkembo, masika, nzitusu ya vewa na nge ina kele ya longo. Na nkumbu na nge me lomba, na beto me sambila. Amen. Amen. Matondo. Mambu yina beto ke tanga ni yina me sonama na nkanda ya zole ya Petelo, kapu yina ya ntete, kibuku ya 5 tii ya 7. 2 Pierre, le chapitre 1, versets 5 à 7. Bika beto tanga yawu na nkumbu ya Mfumu. Pour cette raison même, faites tous vos efforts afin d'ajouter à votre foi la qualité morale, à la qualité morale, la connaissance, à la connaissance, la maîtrise de soi, à la maîtrise de soi, la persévérance, à la persévérance, la piété, à la piété, l'amitié fraternelle, à l'amitié fraternelle, l'amour. Amen. Amen. Bampangi kati na Kristo, yayi ni Petelo ke na kuzonza kwaku ti na zulu ya kiminu, beno bwela diaka qualité morale, c'est-à-dire mabanza ya mbote, mayindu ya mbote, yina ya kele ya kuzolakana ntesi ya Tata Nzambi na ya babantu. Na zulu ya mayindu yina ya mbote, nzayulu. Na zulu ya nzayulu, kukiyala. Na zulu ya kukiyala, kutatamana, ntatumunu. Na zulu ya ntatumunu, kukikeba na kintwadi ya Tata Nzambi. Na zulu ya kukikeba na kintwadi ya Tata Nzambi, luzolo, tozola. Bampangi kati na Klisto, mama likambo oyo ezali kokamba biso na poso oyo ezali, balobi boye na lopoto, la jeune fille et l'entrepreneuriat. To elenge mwasi mpe misala ya ndenge na ndenge. Ntwenya ya kento na mayindu ya kusala. Na mayindu ya kusala. Ntwenya ya kento. Ntwenya ya kento. O ntangu ya nkaka, même beto bamama, na yina beto ke na kutala mpe mwa bantwenya ya bakento ke na kwenda kula. Attention, yayi, mu vwandi tala muntu, vwandi zonza, ntwenya kaka. Yayi, nkasi ya munu, ni yandi mu ke sikilaka, mwana ya bakala. Bamama ya nkaka ti, yayi ke mwana ya bakala, beno sakana na yandi ve. Kaka ni mwana ya kento ba ke sakana na yawu. Na beto mosi bakento na bamama, on se sous-estime. Ni yina mpe beto ke sous-estimer ke ba leader ya bakento. Ni yina beto ke na kuforcer ba, parfois, na bayinzo ya beto. Tala nge ke mwana ya bakala, faut nge tanga ba leçon. Babana ya bakento tanga ba leçon ve. Nge ke mwana ya bakala, il faut kuvwanda na courage. Mwana ya kento vwanda na courage ve. Ambe na makanda ya nkaka, ni bakento ke na kutwadisa makanda. Mais mingi, beto me vutula babana ya beto manima, parce que beto ba discours même ya beto ba parents, et batata ya nkaka. Oh, tala, nge ke kaka kento. Nge ke na zonza façon na mwana ya nge. Bon, nge ke kento. Tala, vous les enfants, les garçons, vous êtes des hommes, hein, il faut faire des efforts. Mu me tala babantu ya nkaka. Ba me kubuta babana ya bakento, ba me kusous-estimer yawu. Mais bawu, mais ni babana yina me salisa bawu. Nzambi me kuzangula bawu, ba me kusala mikanda, bankaka me kulongoka bisalu, Tata Nzambi sakumuna bawu, bankaka me kukota na ba commerce, Nzambi me kusakumuna bawu. Mais souvent, beto ke sous-estimer ke babana ya bakento. Beto bamama, tala yayi mwana ya munu ya bakala, ni yandi ke sansa munu, ya kento ke sansa nge ve. Nani zonzaka ti mwana ya kento lenda sala ve, mwana ya kento kusikila kaka, ti avo, mama, sala ngolo, nge kwela, pour que nge ba salisa nge. Mais mwana yina muntu yina ke salisa yandi, yina ke kwela yandi. Yandi ke muntu ve yina kotaka mpe l'école to me longoka kisalu. Si yina ya bakala me longoka kisalu, me kota l'école, ça veut dire que ya kento mpe lenda kota na kulongoka kisalu ya maboko, samu yandi kukivukisa, na kukivukisa dikanda. Bandeko kati na Kristo, likambo oyo surtout beto na l'Afrique, biso, Nzambe asunga biso, il faut tolamuka na pongi. Bamama, batata, les papas qui ont tendance à sous-estimer les femmes. Hein? Même na kento, nge ke kanga kento, beto mosi mpe bakento, oh kaka pauvre kento, pauvre ya inki? Yina nge ke na zonza façon devant mwana ya kento, yandi mpe ni kuvutuka manima, ni kuvutuka manima. Mais oui, justement, par tes paroles tu seras justifié et par tes paroles tu seras condamné. Mabanza ya beto, déjà na itu ya beto, psychologie ya beto, babana ya kento me intérioriser ke yawu. Donc, babakala mpe, ti beto, beto ke commander bawu. Donc, kento lenda zonza ve, kento, mwana ya kento, kaka ni kufitikisa yandi. Oh, yandi yayi, peut-être qu'un jour yandi ke kwela kaka. Non! Kukwela ya ke mbote. Kaka kento ve ke vwanda na nsatu kukwela. Bakala ke vwanda na nsatu kukwela ve. Si, bakala mpe ke vwanda na nsatu kukwela. Mais samu na inki, babana ya bakento, nge ke na tala, nge ke ndumba, ti munu ni kivuka, kaka faut ni bakala ke kwiza kwela munu, samu mu vuka. Mais maboko yina Tata Nzambi pesa nge maboko, Nzambi pesa nge miso, Nzambi pesa nge cerveau itu, Nzambi pesa nge inwa, Nzambi pesa nge makulu, Nzambi pesa nge nyonso. Samu nge sala. Si Tata Nzambi pesa nge lemvo ve ya kuvuka na l'école, Tata Nzambi na pesa nge lemvo ya kuvuka na nzila ya commerce. Na nzila ya commerce ve, na nzila kisalu ya maboko. Mais Tata Nzambi yandi na kuzola babantu yina ya mibola asiki. Nzambe akoki kopambola mobola te. Et lelo, basi mingi, bana basi bazali kosunga mabota na bango. Ba me katuka na kitezo yina ve. Nge ke jeune fille, katuka na kitezo ina, oh ve, kusikidila kaka. Parfois nge kwenda ku nzo mwa copain, mwa copain ina me kuma pe kulabaka mbongo ya tata yandi. Ntako mwa copain ya nge ina, yandi ke salaka. Ve, tala Nzambi ya nge, na nyonso ina Tata Nzambi me pesa na nge, samu na kusalisa nge. Maboko samu nge sala, miso samu nge tala ina ke ya mbote. Makulu ya nge samu nge tambula, nge kwenda kisika nge zola na kuyidika bamambu ya nge. Nge ke mwana l'école ya kento, sala ngolo, kota l'école, tanga ba leçon, Nzambi ke salisa nge. Si nge me kuma déjà, nge me kuma kukula, l'école nge me kwenda tena mebe, muntu na muntu na kisalu yandi, muntu na muntu na kisalu ya yandi. Oui, ba ya nkaka. Nge ke vuka, nge ke, ba ina kota ke ba l'école, bien, beto ba yayi kani kuna vwandaka. Non, ça veut dire que Nzambi nge yandi na pesaka kitezo kutetisa. Na babantu mingi Tata Nzambi zangula na nzila ya commerce, na nzila ba affaires. Ba ya nkaka kitezo, même nge ke sala ba jardin, bakanda mingi, bamama me kulisa na kitezo ya ba jardin. Na nzila ya ba jardin, Nzambi sakumuna inzo ya yandi. Yidika kisalu ina, couturière, coiffeuse, kaniki, sala kisalu ina Tata Nzambi tula na mantwala ya nge. Nge ke mwana ya kento, kuvwanda kaka tire, kaka beauté, beauté ke imbi ve. Mais beauté na beauté na inzo, ni ya ke kupesa nge madia ve. Beauté yina, ni metro nge ke vingila kaka muntu ya bakala, yina pe ke na maboko mutindu nge, yandi kwiza sansa. Nge mosi, Tata Nzambi pesa nge maboko ve. Muntu yina ke me zaba Tata Nzambi. Na mutindu beto ke na kutala inza ya beto, babantu mingi na Congo pe me zaba Tata Nzambi. Ba ke bankwa Kristo, mais bawu, bana ya bakento, na kusala bisalu ya maboko asiki. Ya. Non. Kaka kwiza na Tata Nzambi, Tata Nzambi, me zonza ve si ya ke imbi kudemander makwela. Tata Nzambi, pesa munu makwela, pesa munu makwela. Ntangu ya nkaka nge ke demander ndumba. Samu na ki, kimpuka yandi ke kwenda aider munu. Mais yandi seke peut-être ke vwanda nsatu aider. Donc, beto fwana kuvumbuka na pongi. Une chrétienne, une jeune fille chrétienne, ndumba ya nkwa Kristo, elenge mwasi ya mokristo, esengeli asala, bobola ezali ya Nzambe te. Ba ya nkaka, samu na kukondwa kubakula, ba me kwenda tekisa banzutu ya bawu. Nge ke nkwa Kristo, si mu sala façon ina ve, mu ke lenda ve Nzambi lemvukila. Non, Nzambi pesa nge maboko na makulu. Telama, sala. Telama, sala. Ni yayi Petelo ke na kuzonza kwa. Na zulu ya kiminu, beno kubwela mpe ndwenga yina to mayindu ya mbote. Mayindu ya mbote ni yina. Nge ke nkwa Kristo, kiminu kaka ve, kuyimba kaka na kilombo ve, na chorale ve, ba ya nkaka yandi ke na inzo ya Nzambi, matin, midi, soir, matin, midi, soir, na kukipe inzo yandi asiki, ya, na kusosa kisalu asiki. Ya. Non, kaka Tata Nzambi, samu ya ke ntumunu ya Nzambi ve. Attention, Dieu n'est pas déséquilibré. Nzambi yandi ke Nzambi ya équilibre, yandi mosi, il est un Dieu travailleur. Beto pe fwana kusala. Nge vwanda kento, nge vwanda bakala, yandi me yidika beto na kifwani ya yandi. Na beto fwana kusala. Petelo ti ve, na zulu ya kiminu, kiminu kaka ve, mais kiminu ya beto fwana kutala mpe na mavanga. Mavanga ni inki? Mavanga kaka ni kukwiza na lusambulu ve, mais mavanga pe ni kusala, samu na kusalisa bampangi. Mais si nge ke na kusala ve, mavanga, muntu ya nkaka me kubwa kuna, nge ke nkwa Kristo. O munu kaka ni Yesu, ni kisalu ya Tata Nzambi, c'est bien. Nge ke na kusala ve, mais muntu me kubwa kuna na nsatu, yandi ke mbevo, yandi ke kuna na mpasi, yandi lenda sala ve. Bon, nge pe, yina zola salisa yandi, nge pe kima ve. Bon, maintenant, wa façon nge ke salisila muntu yina? Est-ce que Nzambi lenda yangana bamambu yina? Non, il faut que beto vwanda en mesure. L'apôtre Paul yandi ti, yina ke sala ve, yandi fwana kusala, samu beto kusalisa ba yina ke na mpasi. Donc, bampangi kati na Kristo, Petelo yandi ti na manima, beto bwela nzayulu. Nzayulu ni nyonso yayi. Mambu ya Tata Nzambi kele limité ve. Nzambi kele kaka na kati ya kimpeve ve. Mais Tata Nzambi ke pe na la société, dans le monde, na ba pratique. Dans ba pratique ya mbote, pratique yina mu ke na zonza, c'est pas si, oh, ba pratique, parce que beto ke zonza ba pratique, on dirait ni magie ve. C'est-à-dire que na kuyidika bamambu ya beto ya mbote. Nge ke jeune fille, nge ke na kisalu, sala kisalu ya nge mbote. Kusikila ba ke babakala ve, ni yina ba ke sala mbote ve. Nge pe Nzambi yidika nge na kifwani ya yandi. Excelle là où tu travailles. Excelle. Excelle. Faut nge vwanda meilleur. Na kati ya babakala ya bakento, vwanda meilleur, parce que nge kele nkwa Kristo. Mutindu ba Débora, mutindu ba Esther, mutindu ba mama yina me simba kisalu ya Tata Nzambi, ba Dorcas, parce que yandi vwanda na kisalu ya maboko. Yandi kele kusansa dibundu, kusansa babantu, samu na kisalu. Na zulu yina beto kukurika mpe kukiyala, la maîtrise de soi, to mibatela. Mpe na likolo ya wana, beto ku ajouter kutatamana, endurance. Parce que bisalu ya nkaka, kusala ya nkaka, ya ke lombaka mpe kutatamana. Mais souvent, babana ba ke diaka yirika parce que, ah, me fatigué ya mono. Ah, ba leçon yayo si, mo me suka ya mono. Ah, yayo si, mo ke na lenda, c'est vrai. Peut-être ba me lomba na nge ve na kwenda monter ba escalier, na kwenda monter na inzo ya étage. Mais peut-être si Nzambi me pesa nge kitezo yina. Mais kisalu, Tata Nzambi me pesa nge kisalu mutindu nge ke kuna. Sala kisalu ya nge mbote. Complexe mingi na kati ya babakala. Kuvwandaka complexe ve. Kuvutukaka manima ve. Et puis mpangi ya nge ya kento mpe yina ke na sala, il faut nge encourager yandi. Mais beto bakento na bakento, ah, mono mpangi ya mono, parce que ba ke na féliciter mpangi kento, mono kote ke vwanda mpangi kento, mo ke sa, yandi mpangi kento nzila mono. Ça c'est quel langage? Satana kwiza kotisa yawu na société ya beto. Oh, yandi, mono, parfois, yandi ke directrice ya nge, mais ike, yandi si ke sala trop matalana, mais yandi ke kento nzila mono. Pourquoi babakala ke zonza yawu na façon yina? Na bawu, na bawu. Yandi ke, non, faut ku respecter bamfumu ya beto. Yandi kele kento, beto fwana kutumama na yandi. Tata Nzambi me tula yandi kuna, beto fwana kuvumina yandi. Beto bikaka ku se sous-estimer ke, e nge mosi ni te sous-estime mpe, va mpa, nge ke na kisalu, sala yawu. Yina beto ke sala bisalu. Samu kisalu kwenda na mantwala na ya lunga, il faut kutatamana, sinon beto ke suka na nzila. Ni persévérance yina Petelo ke na kuzonza. Na manima ya yina, beto vwanda mpe na kinzambi ya beto, beto keba yawu na nkebolo ya mbote, na beto vwanda na zola, na nyonso yina couronne ya beto ni zola, zola ya kimpangi. Bampangi kati na Bakristo, tata, mama, ku sous-estimer mwana ya kento ve, et puis kupesa yandi orientation ya imbi ve, ti nge ke kaka kento, nge ke sa ve. Mutindu yina ve, ce n'est, tu ne fais pas la volonté de Dieu. E nge mosi jeune fille, kuvwanda complexe ve. Nge ke kento, mwana ya kento, mais Tata Nzambi zaba inki yandi me tula na nge, samu nge kukwenda na mantwala, nge kuvukisa mpe société ya beto, nge kuvukisa dikanda ya nge, nge kuvukisa inzo ya nge, nge kuvukisa mpe bayina lenda vwanda na mpasi. E si beto bamama beto ke ya kulutila mingi na dibundu, ya kulutila mingi mpe na insi yayi, na bisalu ya beto, beto sala mbote, samu na nkembo ya Tata Nzambi. Eka Nzambi sakumuna mambu yayi. Amen. Amen. Yimbila 72. Mu dibundu dia Mfumu eto Yesu, tusala ye sambila. Tuna zaba luzolo lwa Nzambi, tusala ye sambila. Sala, sambila, sambila, sala. Tuna zaba luzolo lwa Nzambi, tusala ye sambila. Sala, sambila, sambila, sala. Tuna zaba luzolo lwa Nzambi, tusala ye sambila. Tata Nzambi, matondo na mambu ya nge. Olemvokila beto. Bantangu mingi beto ke penser ke kusadila nge kaka ni na nzila ya bangimbudulu ya mambu ya nge, ya kukwiza kuwa mambu ya nge na inzo ya Nzambi, ya kulonga mpe mambu ya nge. Beto ba ya nkaka, Tata Nzambi, ba conception ya imbi ya mambu ya nge. Ba ya nkaka ke na kuvwanda na ba inzo ya Nzambi. Suka ti kokila. Yandi ke na kukipa inzo ya yandi ve. Yandi ke na kusosa kisalu ve. Yandi ke na sala mpe kisalu ya yandi mbote ve. Ntangu ya nkaka kukima bisalu bambala mingi ve. Ya ke mayindu ya nge, Tata Nzambi, ve. Nge zola ti beto sala mutindu nge. Surtout ba jeune fille. Tata Nzambi, salisa bawu na kusala. Ba ya nkaka lemvukila bawu, ba me kwenda tekisa déjà nzutu, samu na kuzwa pata. Uto nge me pesa yandi maboko, makulu, mayela, meso, makutu. Tata Nzambi, lemvukila ba ya nge. Lemvukila batata na bamama yina me kotisa idéologie ya imbi na babana ya bakento, na babana ya bakento ke na kuvutuka kaka manima. Katula complexe, katula, Tata Nzambi, bunyenze na bakento na babana ya bakento. Oke ya munu kaka kento. Ve. Me bika nge salisa bandumba, Tata, na kukwenda na mantwala, na ku exceller. Salisa pe bandumba na bamama, bakento yina beto ke na bisalu, na ku encourager bampangi yina kento me tambula pe lemvo ya Tata Nzambi, samu na kuzaba kuyidika bamambu ya nkaka. Katula complexe na jalousie. Katula nyonso yina, Tata Nzambi, na bampangi ya beto bakento. Bika nge salisa, Tata Nzambi, bandumba. Fungula bawu meso. Muntu na muntu fungula yandi meso na kuzaba inki nge zola yandi sala, samu na kukivukisa, kuvukisa batata na bamama, kuvukisa pe bayina ke na mpasi, kusansa bayina ke na mpasi. Bisalu ya beto fwana kukembisa nge, ba jeune fille na bamama, beto fwana kukembisa nge na nzila ya bisalu ya beto. Ya vwanda na luyalu, ya vwanda na ba entreprise ya beto mosi ya personnel, bisalu ya maboko, na ba commerce, Tata Nzambi. Nga bisalu ya beto vwanda ya kusala mambote mbote ya kitoko, samu na nkembo ya nge. O vumbula bandumba, vumbula société nyonso, vumbula batata na bamama, na kuzaba kusungika babana, Tata Nzambi. Matondo na nyonso. Bika nge Yesu Kristo sakumuna pe, Yesu Kristo, makanda ya beto, na kufungula bayina pe ke na sosa bisalu, bandumba, pesa bawu bisalu. Bandumba kaka ve, bamatoko pe ke na kusosa. Pesa bisalu, Tata Nzambi. Ba ya nkaka me kwenda ke bawu na l'école, mais yandi ke na kusala ve, yandi ke na kusosa. Tata, fungula bamielo. Pesa bawu banzila. Bayina ke na kusosa point de départ na kusala ba commerce, pesa bawu. Tata Nzambi, point de départ kulongoka kisalu, pesa bawu. Lemvo ya nge, pesa mayela, pesa santé ya mbote, pesa nyonso yina me lunga, samu babana ya beto ya bakento kusala mutindu ke luzolo ya nge, mais kintwadi pe na babana ya beto ya babakala. Salisa, parce que ba ya nkaka pe ya babakala, bwena bubolo, kaka kusikilaka tata na mama, pourtant il peut faire quelque chose. Tata Nzambi, vumbula dibundu, samu ti société ya beto kuvumbuka, dibundu kwenda na mantwala, kinkumbu ya nge kukemboswa, beto ba inza tala nkembo ya nge. Matondo na nyonso, sakumuna dibundu ya nge, na nkumbu ya Yesu Kristo. Amen. Amen. Bampangi kati na Kristo, beto ke na kwenda na kusukisa kilokolo ya beto, beto zola vutula matondo na Tata Nzambi, pe matondo na commission technique, na matondo pe na beno, samu na ndimbutulu ya beno. Matondo. Wiza ntu watusakumuna, songa kese tuzayikisa, songa mosi wasanisina, muna zulu wayibulwa. Zolele Yesu, zona Nzambi, zolele Yesu, zanini, yandi ntu atusakumunu, zola moyo imbulusi. Ngeye Mfumu eto. Ye Nzambi eto, ufweni mu tambula nkembo, ye nzitusu, ye lulendo, kadi ngeye wasema bya byonsono, mu diambu dya luzolo lwaku, byakala, ye byasemwa. Bieka beto na kedika, samu ti mambu ya nge kele kedika. Amen. Amen. Matondo, beto me manisa kilokolo ya beto ya suka ya kilumbu ya mbote. Matondo.